Tuin Khanglai Chairman pa in kipa thilpeh hin pe le kipa um inte. Ahin lopi le mipi jousen kipa vetsahna khut na peng soh kei u hite. PCS Church, Samgangpi a Youth Celebration cum Sunday School Farewell 2025. Thupi. Khamathei. Khamathei a kona ongthouna. Chulai a dinga functional president na deisahna kachanna chunga committee ho jouse chunga kipa thu masan kaphong in ahi. Lamka Chief guest. Chief guest, chief host, guest of honor, VIPs jouse, chule committee member jouse, nabonchauvin jana chibai kape masan ahi. Kipa ume. Hijeh chun lamkai hoa kona aseiu chu, nangho khanglai toh, tua ichan gei tekahna difference um am ti chu, seiyin ti chu alunggel u ahin. Kagel a hile, keiho khanglai toh, Ningtin ho loi, Thangkhosei ho loi. Keiho group sese, khanglai chu kagel a hile, jana lengkhom kichai phat le, kanao Jangboi, kanao Jangboi ta chapa, kalenkhom u tilou chu bol thei dang kanei lou ahi. Hita chu kana pen chu anomsa tah hinkho kana man u ahin. Koipa ham khat in, Moreh a kona phai kalhun le, themkhat akikhe in, phai a kona Delhi kalhun a le, themcha khat akikhe kit in. Delhi a kona London kagei le, pumkhen akikhe ti dan in na. Keiho khang le, tu khang le, pumkhen akikhe tan ahile. Lamkai ho chung le, chapang ho chunga kipa thu kaphong in ahi. Ahivangin, ikipa vanga hi, ikho ahi jeh a, ingailut jeh a kasei be nom chu ngaima pou tin. Them deu lou hen kadei nalai na. Ajeh chu ikigot nau sot lou hi mai thei. Bible chang sei hen lang, ahilou le lamdan ipi jong le kati na. Them deu lou hen tunia ase bol ti kei uva kati na. Umdan chu ita kalita sei deu chu abon ti kei kitoh chet chet in na. Asao, achom jong chu kati. Ahilou le ta kihei ding jong chu kati. Ipi ham, akitoh deu hin kibol thei nalai hen lang hile. Ti hi deisahna. Atho ho, themmo kachan ahipon lamkai hon. Phat hi pe deu hen lang na. Sao deu hen lang hile. Tulai hi amat amat deu ta chu chapang ho hin. Eiho, iti kisei le, ahen lang 50 chunglam, 60 chunglam sese hin ipi kitho jong le kana talou chu na. Kimelchih thei talou. Chapang ho chu lam e thum vei li vei a ko amat thei u ta chu. Hiche a chu aphat hi pe deu in lang hoi deu in akit le. Kum seh le, hitabang program iman ding jeh uva chu kati na. Ahoi chehna ding chun lamkai hon pan phatah tah in la be lou chun ti katepna nom kit ahi. Kakipah lheh jeng e, keiho khanglai toh tekah dinga chu, o, tehse ho ding din mu hen lang le gam huise bol ham na. Ati ding ta na. Kapa im chan dan chu me pumkhia kikhe mong mong ahi tan, kidang mong mong ahi tan. Yes, yes. Chutah le, kapachatna tah khat khanglai lamkai ho le, tunia performance nei ho jouse. Hoilai a kavale vanga, hiche lai khu in itho le, ibol kalval koiman abol doh poi ti kakipana ahi. Acha. Good. Kapena khat, kakondohna khat na, hoilai a mi kiletsah tah a, a population atam in houbung alen in ta, ipi a kibol vanga chu hiche lai kho kal ding hi kamu behseh pon ahile, lamkai ho jouse le. Ale, nu le pa te ho, gei gei din jong kipa thu kaphong in ahi. Ajeh chu tabang Sunday school farewell ni le, chapang ho farewell ni,